Warna kostum putih hitam. Warna kostum hitam, hitam. Wasit Bapak Sylvia dibantu oleh R1, Purul Leo Mas dari media dan selamat menyaksikan. Kami mohon perhatian para penonton yang merasa kehilangan kunci motor Yamaha Jupiter serta hitam dengan plat nomor BE 4808 NH dapat mengambil kunci motornya di meja panitia. Gara-gara Maria terlambat hari. Oh, jasa. Maria terlambat. Terlambat. Oke. Fokus, fokus, fokus. Paling tinggi dia su dingin. Di dalam kota dia seng ada. Asal Patua'i main di sini, baru dia pindah sandiri, baru dia pindah sandiri lai. Pagi hari tadi apa? Ya Allah. Kalau di rumah ada obat dewasa aja. Demikian pertandingan pertama, skor sementara 0-0. Partai pertama, pertandingan dari Apa? Dia tu ampa to? Orang. Bos, dua orang lagi beta sih. Jang balari. Dalam lagi. Wasit memberikan pemain Israel keluar, Farel nomor punggung 8, masuk Sete nomor punggung 10. Wasit pergantian pemain Dino Boys, keluar Pet nomor punggung 44, masuk Gil nomor punggung 11. Wasit pergantian pemain, Real Boys keluar, Tua nomor punggung 77, masuk Alvin nomor punggung 37. Apa? Itu tahu, itu setuju. Ini, ateng. Seng tau sih, saya masih baru bangun. Oh, itu seng bisa tuh. Itu satu-satu kan itu gambar. Itu gambar, itu kan satu saja tuh. Oh, maksudnya ini banyak. Oh, ini mau periksa 20 lalu. Tanaman liar, tanaman liar. Oh, akang dampaknya apa? Contoh kayak mau kelapa atau beras. Baik, masih babak kedua dengan skor imbang. Eko Singkang 0, Riau Boys 0. Dengan